Di hamu keluarga ni laenami dohot ibotonami dohot keluarga besar. Gabe, Tulang. Gokhon do inna sipaimaon, joujou do inna sialusan. Di apala di tingki on ro ma gokhon dohot joujoumuna, marsiala ma i na manjalo pasupasu parbagason ma berenami dohot borunami. Las situtu rohanami di siala silas ni rohamuna i, di gokhon dohot joujoumuna i. Di hamu laengku dohot ibotongku, inna rohanami, tangiangnami tu Amanta Martua Debata, sai tongtong ma laengku dohot ibotongku dipasupasu Tuhan. Jala dohononnami ma songon dok ni situatua: Andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti ma inna togutogu ni horbo. Nang saur matua ma laengku dohot ibotongku sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Suang songon i ma nang berenami, sai dipasupasu Tuhan di sude angka panggulmiton ni ngolu. Dilehon di nasida sisada ni roha di na mangalugahon angka rumah tanggana. Di ho bere, boru, tangiangnami ma tu Amanta Martua Debata, sai dipasupasu keluargamuna. Molo markeluarga ingkon sada do roha. Molo didok unang adong na egois, harus sehati sepikir. Ya, berdoa kepada Tuhan. Apa yang menjadi pergumulan kita sampaikan kepada Tuhan. Pasti Tuhan akan memberkati, akan memberikan solusi yang terbaik. Jala tangiangnami ma tu Martua Debata, dohononnami ma: Bintang na rumiris ma inna tu ompu na sumorot, anak pe antong di hamu riris, boru pe antong torop. Jala dohononnami ma: Dipatikkon hujur ma inna di tonga ni tapian, manang tu dia pe borungku dohot berenami mangalangka, tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Sahat-sahat ni tolu ma inna sahat tu bontean. Pasahatonnami ma annon, i ma songon ulos sipanjang rambut, sai sahat ma hamu tu panggabean tu parhorasan. Emma tutu. Suang songon i ma nang di ibotongku dohot laengku. Ala tangkas diboto hami, parsidohot do hamu di punguanta. Jadi tung songon dia pe annon na nipasahat ni punguan, ba tung las ma roha ni ibotongku dohot laengku manjalonsa. Boti ma. Jadi mauliate ma, tor pasahat ma jo parjolo jo. Na so iboto hami do nomor rekeningmuna hela dohot boru. Asugari langsung transfer do. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe tumpahan ni Debata na martua i di tonga-tonga ni parsort. Di helangku, di borungku, nang di anakku dohot parumaenku. Sahali khusus ma hudokkon hatangkon. Di na rap hita marlas ni roha, marhite-hite di pahompu dohot di anak, hela, boru, di na manjalo parrumatanggaon di apala di tingki on. Sidohononku di hamu, sisada tahi, sisada urdot ma hamu tu joloan ni ari on. On do pos ni rohangku di hamu, helangku, borungku, dohot di anggi borungku dison. Rap hamu di na mangajari boruta on, pahompunghon tu joloan on. Asa lam tang haporseaonna, lumobi di borunta on, na sasuku na lain, Toraja. Ndang i, ai au pe helangku tong do Toraja, alai Cina. Ndang i, sisada tahi hamu di na mangajari, asa anggiat boi las ni roha di tonga-tonga ni ngolu. Ya, buat pahompu kami di sini, Ompung mengharapkan, andalkan Tuhan terlebih dahulu di tengah-tengah kehidupan kalian. Jika kalian mampu mengandalkan Tuhan di tengah-tengah rumah tangga kalian, apa pun yang kalian inginkan, apa pun yang kalian cita-citakan, Tuhan akan memberkati kalian. Jadikan rumah tangga itu yang penuh kebahagiaan, penuh berkat. Seia sekata, itu kunci rumah tangga. Kalau yang lain-lain, itu bunga-bunga kehidupan. Ya, pahompu ya. Harus sehati. Ya. Ompung. Jangan memaksakan kehendak sendiri. Harus seia sekata. Jika kalian seia sekata, seperti firman Tuhan tadi, apa pun yang kalian rencanakan, yang kalian inginkan, Tuhan akan terberkati. Ya. Amin. Dua ompung semua dan tulangmu jo di sini dan mertuamu. Ini kiranya ke depan menjadi rumah tangga penuh. Cepat dapat momongan. Bertambah-tambah kebahagiaan. Dohonon ma songon hata ni umpasa ni halak hita Batak. Tubu ma baringin di huta ni parsalihuan. Sai tubuan anak ma hamu na hulubalang jala na marsangap. Huhut ma tong tubuan boru na bisuk jala sipareme. Donganmuna ma tong sahat tu saur matua. Pinantikhon hujur ma sahat tu topi ni tapian. Manang tu dia pe hamu mangalangka jala hot maringanan. Sai disi ma hamu dapotan angka parsaulian. Sahat ma inna solu, sahat tu bontean di Tigaras, sibuan golena pas di rondang bulan. Sai sahat ma hamu leleng mangolu, huhut ma tong horas-horas diramoti Amanta Debata. Ini doa kami semua, ya, dari Sitorus, Bapak, ya. Kiranya bisa dicamkan di dalam hati, dalam mengayomi rumah tangga yang penuh kebahagiaan. Dison diboan hami do ulos, siganjang rambu, sitorop gorga, pinta-pinta nami do tong, ganjang ma umur barita gabe. Torop ma pinomparmu. Hapal ma dapotmu angka jampal na lomak tu joloan ni ari on. Di sini ada titipan dari ompungmu, tulangmu dari Jakarta. Bagaimanapun yang diberikan dengan sukacita di dalam kebahagiaan rumah tangga pahompuku ini. Terimalah dengan bahagia, dengan sukacita, dengan penuh harapan. Iya, pahompu, ya. Ya, sebagai aparat negara harus tegar, mampu mengayomi di tengah-tengah gua. Oke? Oke, Mak. Itu yang bisa kami sampaikan.